ao ke o dumedisa ngwaneso ka lebitso le matla la morena rona Jesu Kriste. Ke tshepa hore ntse phetse hantle mo leng hona teng. Ka jebile ne ke tsela pele ka thuto yane ke neng ke tsela pele ka yona ke re Jesu o ruta ka tumelo. Jesu o ruta ka tumelo. Ke ntse pele ya teng ka jebile na re nka ditemana tse pedi fela go mareka kgaolo ya lesheleng tsomong temana ya 25 ho isa temana ya 26 empa le tlaelello hore ihle ke tla dula haholo hodima mantswe ya temana ya 25 mo ke rata ho sehloho sa rona ka jeno re seng ke teng ke hore re ha o ema o rapela tshwarela ha o ema o rapela tshwarela ha re nke palo ya lentswe re nke yana temana eo ya mareka kgaola lesheleng tsomong temana 25 mme ha le ema le rapela inori ha le na le taba le mong le motshwarele hore le yena ntata lona ya mahodimong a le tshwarele ditlolo tsa lona. Temana 26 hobane ka re ha le sa tshwarele ba bang ntata lona a keke a le tshwarela ditlolo tsa lona. Palo ya lentswe fela ha kana morena e hlonolofatse ka Jesu Kriste morena wa rona. Amen. Hopola moye motle hore ke tla re ho wena re nka thuto ya morena Jesu ka tumelo. Thuto ka tumelo. Thuto ena ke ntshetsopele ya thuto ya eo Jesu a rutang ka tumelo. Ha e batla hopola hantle ke ile ka re temaneng ya 24 Jesu ile a re ona ile a re se seng le se seng seo le se kopang ka thapelo dumelang hobane ho ba le sebone. Ke temana 24. Ha re hopotsana fela wena mmopi wena mmohi le wena mefangkgedi wena moruti wa Yesu wena ya mametseng ditaba tsena ya neng a ngolla ba sokolohetseng tumelong ya bokriste ba le mane Roma e ne ile yena mareka o na ngolla batho ba neng ba sokolohetse bokristeng ba le Roma. Ba bang ba bona e ne le Bajude, ba bang ba bona e ne le ba ditjhaba ba hona mo Roma, ba bang e le batho ba tlileng ba tloa dibakeng tse ngata tse sa hlaheng hona Roma ka botsona empa e ne le batho ba neng ba sokolohetse tumelong ya bokriste. O ne a ruta ho bontsha dikateng tsa tumelo hore tumelo e na le dikateng, e na le the contents, e na le tse ka hare ho yona, mme e le dikateng hape dikateng tsa tumelo ya bokriste le ka moo bokriste bo amang bophelo ba tumelo ka teng. Jwale mono temaneng eno o totobatsa hore ba dumele hore seo se ba se kopang ba se bone. Ha ba kopa nako eo ba emang ba kopa, ha ba kopa se ba hle ba dumela hore sona seno se ba se kopang ba se bone. Ke hobane Modimo o ba bopile hobane a ba rata. Modimo wa ba tseba e mong le mong o mo tseba le ka lebitso la hae, hape o tseba seo ba se hlokang le pele ba ka phamisa melomo ya bona ho bitsa ho yena. O re ho jwalo ba se bone ha ile seo e le tlhoko ya bona ya nnete. Taba ena ba dumele ba itumele hore ba se bone hobane Modimo o se a fane ka sona seo se ba se kopang o se a fane ka sona e se le hore bona ba se amohele. Taba eo
e re kopanya hantle le seo re qetang ho se bala hona jwale tjena temaneng ena ya 25 e reng mme ha le ema le rapela, mme ha le ema le rapela. Ke temane ena ya 25 e re qetang ho e bala, ke ihle ke nka fela karolo ena ya pele eno, ha le ema le rapela. Moye motle moruti wa heso le wena momamedi ya mametseng thuto yana ya letsatsi la kajeno, hopola hore Jesu Kristo o tswetse lelapeng la Bajuda, mme le yena mohatsa hae ne ntse le moradi wa Mojude. Josefa le Maria e ne e le Bajude ba hlahang lelokong la Dafita. Ka Sejuda ho ne ho na le mokgwa o motho a lokelang hore ha a hlaha ka pela Morena Modimo a etsa thapelo a be ka teng. Motho ha a rapela o na lokela hore a eme ka maoto. Re ka bona taba ena re bone Pesalemeng ya 134 temana ya pele, temana Pesaleme ya 134 temana ya pele. Re ka e bona hona mona taba ena hore ha ke re ke nkile taba ele e reng ha le ema le rapela, ha o ema o rapela, dumela. Ha re nke temana eo ya pele ho Pesaleme ya 134, bonang le boka Jehova lona bahlanka, bonang le boke Jehova lona bahlanka ba Jehova kaofela, ba emang le bosiu ka tlung ya Jehova, ba emang le bosiu ka tlung ya Jehova. Bonang le boke Jehova lona bahlanka ba Jehova kaofela ba emang le bosiu ka tlung ya Jehova. Mme mona ha ba boka Jehova ba tla be ba phahamise matsoho a bona e le ha ba emisetsa sehalalelo sa hae. Ke Pesaleme eno ya 134 temana ya pele. Empa hape Bajude ha ba rapela, ha se ntse re sheba mangolo re fumana hore ho na le moo ba neng ba khumama ka mangolo a bona. Ha re shebe buka ya Daniele kgaolo ya botshelela temana ya 10 moo ho thweng Daniele ha utlwa hoba molao o ngodilwe a ikela tlung ya hae, mme difestere tsa ntlo e ka hodimo ya hae ha di bulehetse nqa Jerusalema, a khumama ka mangole hararo ka letsatsi, a rapela a boka Modimo wa hae jwalo ka ha ana a etsa pele. A khumama ka mangole a hae. E le hore mokgwa o mong wa bobedi wa ho rapela, mokgwa o mong wa ho rapela ke o bonwang e leng wa ho khumama. Empa ha re betse re sheba ho Mareka kgaolo ya 14 temana ya 35 re betse re fumantshwa mokgwa o mong o bonwang wa ho rapela o Jesu a o entseng. Hobane ha re le ho Mareka kgaolo ya 14 o na le mane serapeng sa Getesemane. Temana eo ya 35 ho Mareka kgaolo ya 14 e re a ya pejana, a wela fatshe, a rapela hore ha ho ka etswa hora eo e mo fete. Mokgwa o ke ho wa ka sefatlego ebe motho wa rapela. Mokgwa o hle ho bolela hore ha hlile hantle o la inama haholo ka sefatlego sa hae, ha hlile ha wela fatshe, o lahla a theola sefatlego sa hae a inama haholo. Mokgwa o mong ke mokgwa wa bobedi he ona o buang ka ona. Mokgwa wa bobedi o a boraro o re buang ka bona Bajude ba neng ba o sebetsa ba rapela e ne le ho kopa motho a dutse fatshe, ho etsa thapelo motho a dutse fatshe. E ne ntse le mokgwa o mong jwalo ka ha re bona Morena Dafita ka boyena Pesale ho bukeng ya bobedi
ho Samuele kgaolo ya bosupa temana 18 moo ho thweng ya ba morena Dafita o ya a dula pela Jehova a re, o ho Modimo, o ho morena Jehova, nna ke mang le ntlo ya ka ke eng ha o ntlisetsa ho fihlela mona, nna ke eng o ho Jehova. Morena Dafita o na dutse ho latela mokgwa ena e ke ketang ho e bua ka yona ya ho rapela, e ka ba ho ema ka maoto, e ka ba ho khumama, e ka ba ho wa ka sefahleho fatshe kapa ho dula, ha ho tsotellehe. Ho e leng hona ke hore ha o rapela, tshwarela mang kapa mang eo o nang le taba le yena, hore na o rapela o dutse, hore na o rapela o wele ka sefahleho kapa o khumame kapa o eme ka maoto, se leng tlha ya mona ke hore ha o rapela, tshwarela mang kapa mang eo nang le taba le yena. Ha re sheba ona mantswe anana a buang temaneng yona ena ya 25, tshwarela. Mareka o re Jesu o ruta hore ha ho a lekana hore motho a bonahale a tletse tumelo ho Modimo, ha wa lekana hore motho a bonahale a tletse tumelo ho Modimo, empa ha o sa bonahale lerato le tshwarelo ho yena. Ha ho a tshwanela, ha wa lokela ho ha motho a bonahale a tletse mafolofolo a mosebetsi wa morena Modimo kapa fela ho yena ho sa bonahale matshwao a tshwarelo ka le lerato ho yena. Lerato le tshwarelo di lokela hore di tsamaye mmoho le thapelo. Ke sona seo a se rutang. Motho ya nang le tumelo ha a rapela a ena le tumelo ho Modimo, ha a rapele fela a ena le tumelo ho Modimo fela, empa o rapela le ka lerato ho batho, e leng hore thapelo ka yona ha ya tshwanela e tlohe hole le batho. Lerato la ya rapelang le tshwanetse ho etsa hore ha o tshwarela ha le ema, ha o rapela, tshwarela mang kapa mang. Tshwarelo ke tadima ha nyeo a utlwisitswe bohloko ke nyeo. Tshwarelo e etsahala ha nyeo ya utlwisitsweng bohloko ke nyeo yane jwale a monka jwalo ka ha ha mo utlwisa bohloko. Ke tshwarelo jwale eo. Ke re ke ha nyeo a utlwisitswe bohloko ke nyeo, mme tshwarelo e etsahala moo nyeo ya utlwisitsweng bohloko ke yane nyeo ya mo utlwisitseng bohloko, jwale a nka nyeo yane ya mo utlwisitseng bohloko e ka ha mo utlwisa bohloko. Hona ha o bolele hore nyeo yenwa ruri seo a se entseng ha se a mo utlwisa bohloko, ha ho bolele jwalo, empa e le nnete ha le ba le bohloko bona bono, ebile ha le ba le bohloko bo a bo entsweng. Fela moo taba ya tshwarelo e dutseng teng ke moo jwale nyeo ya utlwisitsweng bohloko a nyahlatsang tokelo ya hae ya ho nka boiphetetso. Bella ka thoko o nyahlatse tokelo ya hao ya ho nka boiphetetso hodima seo o se etseditsweng ho sona ke hona karolong tshwarelo e hlang teng. Mme ha e felle mono, a batlela nyeo eo ya mo sititsweng tse ntle, a mo lakaletsa tse ntle le tsa bohlokwa ho yena.
a nyahladitse hona a bile a mmatlela tse ntle ho mo lakaletsa botle le a ile yena eo a mo entseng hampe. Jesu o ruta ka thapelo, o ruta ka tumelo, mme ba ha o rapela ha o rapela tshwarela mang kapa mang. Ke ho tshwarela ha re rapela Modimo, ke ho baneng ha ho lokela hore o tshwarela ha re rapela Modimo. Lebaka la pele ke hore thapelo e nka ya rapelang e mo kopanya le moya o halalelang o, mme wona o nka motho yana eno o mmeha ho Modimo Ntate. Ke hobane moya o halalelang o kopa motho enwa ya rapelang o kopangwa le moya o halalelang, mme moya o halalelang o mo nkela ho Ntate ho Morena Modimo, mme o tla elellwa hore moya o halalelang ke ona o seng o rapela ka hare ho motho enwa. Lebaka la bobedi ke hore Modimo ka yena ka sebele sa hae ke lerato. Modimo ka yena ka boyena ke lerato. Ha go shebe se ngotsweng ke moapostola Johane epistoleng ya hae ya pele, kgaolong ya bonetemane ya bosupa e reng, baratuwa a re rataneng hobane lerato le tswa ho Modimo, mme e mong le mong ya ratang o tswetswe ke Modimo, le hona o tseba Modimo. Ya sa rateng ha ka tseba Modimo, hobane Modimo o lerato, ha ka mo tseba. Ntlha e nngwe eo re reng hobaneng re tshwanetse ho rapela jwalo, haeba re sena lerato, re sena tshwarelo. Ha re sena lerato re ke ra tshwarela. Ha ho bebe hore re tshwarele re sena lerato, ebile ha ho moo jwale re ka kopangwang le Modimo ka teng. Jwalo fela ka ha ho le thata hore metsi le oli di ka kopangwa mmoho. A ke re shebe temana ya 20 hona mono ho epistole ya Johane ya pele, kgaolo ya 4 e reng, e mong ha a re ke rata Modimo, mme a hloya ngwanabo o leshano. Hobane a sa rate ngwanabo eo a mmona, a ka tseba jwang ho rata Modimo eo a sa mo boneng. Re tswela pele ka temana ena, re itse tsatsing lena thuto ya rona e dutse hodima temana 25 haholoholo, ke e dutse hona teng. Le motshwarele hore le yena ntata lona ya mahodimong a le tshwarele ditlolo tsa lona. Le motshwarele hore le yena ntata lona ya mahodimong a le tshwarele ditlolo tsa lona. Taba ya pele, le ha ile mona Mareka a sa ka bua ka thapelo ya morena e fang kgeding ya hae, empa ho bonahala na tseba hantle tse teng ka hara thapelo ya morena eo Jesu a ileng a etsa ha le Caesarea wa Filipi mane moo ba neng ba kopa thapelo, ba kopa hore Jesu ba rute ho rapela. O na tseba hantle hore Jesu o itseng. Mantswe ana a ka hodimo ana bolelang hore le motshwarele hore le yena ntata lona ya mahodimo a le tshwarele ditlolo tsa lona. Mantswe ao ha a bolele hore Modimo a keke a re tshwarela pele re ka ra tshwarela batho ba bang kapa batho ba re sitetsweng. Ha a bolele jwalo. Modimo se a se bolelang ke Modimo ha ba le ditlolo jwalo ka motho, ha ba le ditlolo tsa rona jwalo ka motho ya ditseng mono lebenkeleng ya ntseng a bala tjhelete, a bala hore na ditjhelete tsa di entseng ka mono di kae. Modimo ha ba le ditlolo tsa rona jwalo. Ke mohlolo makatsang. Modimo re fa fela tshwarelo ya hae le ha re le baetsa dibe. O re fa fela tshwarelo ya hae, re sitilwe, re mo fosetsa
ka menahano, re mo fosetsa ka dipuo, re mo fosetsa ka ho etsa se sa tshwanetseng re se etse, re sa se etse. Modimo go tshwarela fela. Taba e latelang hape mantswe ana se wa se bolelang ke hore haeba re fela re fumana tshwarelo ho tswa ho Modimo, haeba re fela re fumana tshwarelo fela ho Modimo, tswa ho Modimo fela, le rona ho lokela hore re abele ba bang tshwarelo, le ha ka nako nngwe ho sa bonahale eka ho tshwanela ho etsahala jwalo. Re ba fe tshwarelo la ho ka nako nngwe ho bonahala ho sa tshwanele ka ha wa tshwanetse jwang. Go shebe lengolo la moapostola Paulus ho ba Efese kgaolo ya 4 temana 32 mohareng, le rekolohelane, le hauhelane, le tshwarelane jwalo ka ha Modimo lona o le tshwaretse ka Jesu Kriste. Ngwaneso ya ratehang, moye motle, moruti wa heso, ngwaneso ya motle, ntumelle hore thuto ya rona ka jiplena ka tumelo re ke re emise mona. Ruri re leboha Meafankgedi Mareka hore lemosa ditaba tsa Morena Jesu le rona ka jeno. Kgotso ya Morena Modimo e be le rona, e be le wena mo le hona teng. Ehlile ho tsamaisa tsa karolong e thata haholo hore na ke tshwarela jwang motho enwa eo a nkutlwisitseng bohloko, ke metse jwang, empa thuto ena e re ruta jwang. Mme thuto ya 2 e fella mona. Re o kopa hore o tlo etse di-comment tsa hao, o etse di-comment, o go subscribe channeleng ena eo re leng ho yona. Kgotso ya Morena e be le wena, mme Morena Modimo a be le wena. Ao matlafatse. Kgotso.